Chiang Mai hku na buga hpung, WCC kaw, rau sha hpung nga ai, Wunpawng sha ni hte rau sha, buga de na du sa ai, magam tingnyang ni a man e, wa mung wa ga a lam, ngu na, tsun saga, buga sumgang, tang saw na hkaw hkang ni ga nsam, shi shi hte, ngai tsun na gaw, ga mi ga hku ngai n chye shaga ai ga, dai malang ni shalai wa jang she gaw, ngai ga grai n hkrak ai hku shaga nga n hkak ngai gaw, ngai hku ngai sharin la ai. Nye prat, bungli nnan hpang ai kaw na, bau ai na Jinghpaw dap manga, English ni kaw na Jinghpaw dap manga hte kapyawn nna, dai dap manga kaw na du ai, hpung masha ni hpe zin nna, shaloi jang gaw, hkyen wa n rai timung, hkyen hku na ngai loi mi nga ga ai lam nga. Hkaw wa mung bai du jang mung, wa mung mung masha ni gaw yawng hkyen la hkrai re ai. Shaloi jang gaw, hpa wa ni nga nga, n shaga ai kaw na hkawn myit jasat ni yawng mung, hkyen la myit shang wa ai kaw na n chye. Dai malang ni ngai hpe yaw yaw nga ai hte gaw, ngai ga shaga gaw, Myen hku tsun jang, amying dan she lawm nga a hka ngu nna, ngai sharin la ai hte. Dai re ai majaw, nanhte ndai gaw, du kaba ni lawm ai, hpaji grai grai chye ai ni lawm ai, grai chye ai, nanhte a man e, n si mani dik ai hku shaga shut wa ai lam ni lakmang nga jang mung, mara raw ya wi, ngu nna shawng nna, hpyi nem tawngban yu ai hku re. Ngai gaw, Kyaikning ga kaw na re, mi tsun sai hte maren, ginwang kaw na shangun ai hte maren ngai, hpyen dap manga, Jinghpaw hpyen dap manga hte, dai kaw na dinghku hku nna nga nga ai hpyen la ni hpe, rau sha sasana bungli galaw ai, dai kaw na ginwang amu madu law wa kaw na dinghku ai, bai saw shaga htum, shaning htu ning daram sha e, Jinghpaw hku na ngai matsawm hte nga lu ai gaw, dai kaw na gaw, ABC kaw na amu madu, sara Jahkoi Chyum, Wa Mung de naw a nawng ya ri, nga ai. Nnan e gaw, Pangsang e hpung up shata masum sha naw galaw ya ri, nga kaw na ya, 15 ning de, rai mat wa sai, 15, 16 ning de, rai mat wa sai, nga de, dai re majaw, mi tsun sai hte maren, ngai ga shaga yang gaw, ahkying ahtawk nga lam ni nga na re, mara ni gaw yang re. Anhte law malawng gaw, sasana dum ni hte seng nna, tsun na re, anhte Wa Mung sasana hpe tinang ginwang kaw na, 1992 ning daram kaw na anhte hpang ai. 93 ning du jang e, kaning myit sum sai re majaw anhte dai daw hpawng galaw ga ai. Dai zawn e na dai daw poi galaw yang, manau hte galaw dat ga ai. Manau hte galaw dat yang, Wa Mung, dai mung maw ga na yawng shi mat ai. Nanhte ndai daram kaba poi galaw na rai yang, anhte hpe atsawm shana ai sha galaw ai. Dai hte shanhte mung poi kaba ma n mu ga jang, shit mat ai. Dai poi galaw ai lagwi, du ja ngu ai wa hpe rin sharawng nga matu, shanhte hkyuk da masai. Dai shaloi she, dai daw poi galaw na matu, uku de mung shaga ai re majaw, Pangsang de na, yawng a malai nga nna, du pawng ting hte du dai hku hpe, bai shangun dat. Dai lahkawng mung, manau nau na mung, atsawm hkum shachyun sa dai na, Hkayai Gung de sa du dai, hpa dai du yan hpe, Hkayai Gung wa, gara hku du sa lam ni san jang, Jinghpaw manau nau na matu du sa ai nga jang, shanhte kajawng ai. Uku de na ni mung, dai zawn e sa hpe anhte gaw, dai hku rai na, bai aye la la dai rai nga jang gaw, n jaw sai nga u na, kalang ta Hkayai kaw na mung, ja hku sutgan, manu mana hte bai shang kau rai jang, anhte lajang da ai hku, hte pyi n re ai sha, shanhte a kayai grup jaw hte anhte tai daw poi kaba galaw lu sa nga ai re. Dai gaw manau nau htawng ka ka ai re hte, kalang ta, Jinghpaw, Wa mungga nga Jinghpaw masha yawng gaw nat jaw de, yawng Hkristan tai wa. Dai gaw maning sara, sara hpawng ni wa ai, anhte sasana hpung dat ai shaloi na, manau tum dat ai, manau gaw tum dat ya, shanhte poi ngut ai hte, poi bra ai hte, wa du ni, hpa gaw htum wa sa ga sha ai. Nanhte Jinghpaw ni, grai sai grai ra ma ni gaw, makoi hkrai makoi da, rai na. Hpa gaw, Wa mung, hpyen la shatai ai. Dai re ai majaw, masha 300 ya nan jaw ra ai, Mungkawng ra jaw du ni hpe, dai hku 300 nan hti tsun yu ai gaw, hpa gaw ngu na, anhte Wunpawng manau ngu ai gaw, ndai 1977 ning jaw masat poi shaloi, Hkristan manau nga kaw na kyu hpyi majai ai na, woi gale sai re majaw, wenyi lawm ai kaw na n chye ai. Anhte a manau nau jang e, anhte a manau ngu ai ndai gaw e, masha law law a ni hpe gang la lu ai lam hpe mu lu ai. Mungkawng gaw dai gaw manau nau nau lang sang de, dai gaw rai na sasana shang yang, hpaw mawa hkran mung de, hkran ga de, Jinghpaw 2,000, 3, 4 nga, dai ni hpe du hkra sasana galaw kau da lu, ang sang e, maning myit hpring rai na, manau kalang bai tum dat yang, dai gaw ma na hku ni yawng mayawng Jinghpaw ni gaw galoi she, sasana shang, galoi she sasana shang, shanhte mada nga masai. Kaja yang anhte sasana shang dat ai hte, wa ni hpe jau wa na n lu hkui, dai gaw nga na hku ni yawng Hkristan tai ma. KBC kaw na mung, buga mung 12 gaw hkrak du ra ai ngu ai masin hte, galaw yang, kaja nan, buga hpung 12 hkrak nan, masin hte rai na, sasana galaw let, maning atsawm agawm rai na, hpungdim dat lu saga ai, ngu ai lam, ndai KBC kaw na galaw ai sasana hte seng nna, ndai hku galaw mu, ndai hku loi myit nang shana mu ai. Anhte Pangsang, buga hpung mung, Wa mung e gaw, buga hpung kaba langai mi hku na le, poi daw sha masha 350 hte 400 lapran nga ai ga de, moi gaw, KBC kaw na baw gap ya ai, nawku htingnu kaw rawng ai, nawku htingnu kaw nawku daw jau ai, dai kaw na, ndai nawku daw jau ai shara n shu n shang rai ai, dai gaw, mandat ni hte sha nawku ai maning ni jan daram re, dai kaw na, n jaw sai ngu ai hku bai matu rai na, bai baw gap, bai nan bai baw gap ai san ga re ya gaw, moi na KBC kaw na baw gap ya ai dai hpe gaw, grai shawng nnan gaw n run na matu, n jahten na matu, myit ai rai timung, shara wa ni n shu n shang rai mat jang e, n mai byin mat rai na, anhte nawku shawng mung hta mali n re, anhte gaw, hpa gaw ngu na i, Miwa hkyang re ngu na gaw, sawn ai rai timung, Miwa gaw, kaga ni si yang gaw, Korea nawku hkyang hkum san rai nga ma ai, nga nna tsun ai, hpa gaw hkum san re byin chye. Nanhte gaw, Lashyu na nawku jawng hpe yu ai, Mandalay Yangon na Jinghpaw nawku jawng yu ai, Kutkai de na nawku jawng hpe yu ai. Dai hpe yu yang mung, loi mi myit n dik rai jang e, Taw Miwa mung, Panglai hkin-gau maga, Wunpyu ngu ai kaw na nawku jawng hpe shiga sharawng mat rai jang she, dai hpe la nna, baw gap ai. Anhte baw gap ai shaloi, gumhpraw law law lu ai n re, gumhpraw 115 daram sha she, anhte lu ga ai re. Rai timung, yi ngam hpang da ai hte, ndai loi mi lau bat ni, du ni hpe, anhte gaw tsaw dik ai Karai Kasang a nawku Htingnu baw gap ai, baw gap ga ai re. Pangsan kaw na nawku jawng, Pangsan kaw na nta ni yawng hta grau hkrit ra ai, dai gaw sawn nna, gaw ga ga ngu nna, dai hku chyu nna, dai hku woi gaw ga ba yang, gaw ga ai gaw, sen 80 jan daram gaw ma ai ga re. Sen 80 jan daram ma timung, anhte hta e hka kap ai lam n nga, du ni, lau ba ni, hpa gaw ngu na i, yi nga madun da jang gaw, myit hta, shanhte myit hta wenyi shu ya jang gaw, chyan nna pyi gaw, bang ma ai, ngu ai hpe mu lu ga ai. N myit mada ai kaw na ni, hpa gaw sen 10 sen hkun nga nna, sa bang dat, anhte hpung masha ni yit di ai lam ni n nga ai ga rai nga, dai nawku jawng ni atsawm hte ngut rai na, atsawm hte gaw ga ma sai. Ngut jang nanhte mung sasana galaw na matu myit da ai lam hpe mu lu ai, e gaw yu dat yu jang ai, pru wa gaw dan yu shat dat yang, pru wa mu, nga nna tsun ai, anhte mung sasana galaw ga ai. Ndai KBC kaw na gaw, lakhu ni hpe shalat ai lam, janmau grup ai, hpaji tsang shi awng ai, chyum jawng dung ai, rai law sai. Rai timung, wa ni hpe n jung n shaw ai, dai re majaw anhte gaw wa ni hpe sasana bai n htan galaw ra ai. Anhte nawku buga hku, wa ni hpe sasana galaw yang, anhte ja gumhpraw sutgan law law shaw nna anhte sasana n galaw ga ai. Anhte gaw gumhpraw mung n nga ga ai. Ra jan ra ai hku, du ni lau ban ni, karum ai dai hte sha ni, nawku hpung kaw gaw, mun mani manga, dai daram sha she, anhte hta e a nga ai hte, rai timung, ra ai hta hkan jang gaw, shanhte jaw ma ai. Sasana mung, anhte gaw ja gumhpraw sutgan hte galaw ai sasana anhte n lu ga ai. Hpung masha shagu gaw pru sa nna bungli galaw ma ai. Lau ban nta nga ai ni nga ma ai, rung kaw bungli galaw ai ni nga ma ai. Kau ni gaw, dai hpaga yungga ga sha ai ni nga ma ai. Hpaga yungga ga sha ai ni gaw, Hkristan ni, shi a hpaga manang ni hte hpe Yesu a lam tsun dan ai. Ngut jang e, masha nta hkan nga na bungli galaw ai ni mung, shanhte a madu ni hpe, shanhte a dai madu ni a kashu kasha ni hpe Yesu a lam tsun dan ai. Rung e bungli galaw ai ni mung, rung hkan e toi mi zingri ngu na zawn re ni hpe, Yesu a lam tsun dan ai. Ngai sara wa, ngai hpung sara wa, hkaw ni mung ngai n lu tsun ai de. Rai timung, hpung masha ni dai hku rai nna, jahta sasana galaw nna, du wa ai hpe, ngai gaw woi wa ma ai. Dai hku woi wa ai jang e, shanhte hpe Karai Kasang a mungga hta na tsun dan, hka lup hkam ya rai nna nga, ya nawku hpung, Pangsan, anhte Pangsan buga hpung kaw na sha, gaw di ai nawku hpung gaw ya manga rai sai ga re. Langai hpe mung anhte htingden dai n lu shapraw ga ai re. Shanhte masha mung sum na gaw, n-gun gaw rawng mung rawng sai rai timung, loi mi htingden shapraw ya loi mi jau na zawn re ai lam ni a majaw, n shapraw ai re. Shanhte sasana galaw ai gaw, kaja nan sasana nan galaw ai gaw, anhte ladat mung n nga ai, gumhpraw mung n bang ga ai, rai timung, lu nna hta lu, hpa la rai na, nawku hpung gaw di ai gaw, buga kahtawng, ndai Pangsan a kilomita 10 daram pat wunjing kaw nga ai hkan e, kahtawng manga daram hpe galaw lu sai re. Dai gaw, htinggaw 50, htinggaw 100 re ni nga sai. Shanhte hpe sara langai langai hkyap tawn da ya ai, sara hpe nawku hpung kaw na shabrai jaw ya ai, sara nga na nta atsawm hte gaw gap ya ai, ngut jang e, sara dinghku hte nga jang mung, sara jaw na cycle langai hkra hku rai nna, atsawm hte galaw rai nna, anhte sasana galaw nga ga ai re. Ya gaw, dai hta grau tsan ai kilomita 30, 100 makau hkrup yin nga ai hte, sasana galaw ga ngu nna, Wa Chyum Jawng Gen masha marai manga naw dat ga ai. Anhte gaw gumhpraw n lu ga ai. Gumhpraw ngu na gaw, hpa baw ngu na, gumhpraw dum baw gumhpraw n hkawng ga, n hkawng ga. Rai timung, anhte hpung masha law wa na matu, wenyi asi law shu la na matu gaw, anhte galaw ga, ngu ai hku na tsun ai, ngu ai hku na n-gun hkum hkat ai. Kaja nan hkying nga madun da sa nga jang, dai sasana ginra hkan, nawku hpung kaw na gaw, jawng gaw ga ra sai law nga, alu dai daram, hkawra daram, galoi n lahkawn ai. Dai du ni, lau ban ni, mu mada jang, ndai nawku jawng ai gaw gap ya na. Ndai sara matu shabrai kaning ni gade ngai shaw ya na, dai lau ban ni, du ni, lu su ni a, ai ni a, ja hkum sutgan hte dai hku rai na, sasana galaw ai kaw mung, grai lu jai lawm lu ga ai, shang lawm nga ma ai, ngu ai hpe mung, tang madun mayu ai hku re, ya, nanhte mung, nanhte ndai WCC kaw na mung, sasana galaw na matu mung, myit ai lam hpe mung mu lu ai. Dai re majaw, nye a mahkrum madu hku na rai jang gaw, sasana galaw yang, ja gumhpraw sutgan shaw n ra ai gaw, jahta sasana re hka, ngu ai lam hpe, loi mi tsun da mayu ai hku re, dai re majaw, du ni mung du shada, jahta na le, magam bungli galaw, masha bungli galaw, masha shada jahta ai lam ni nga ra na le, hpaga lau ban ni mung lau ban shada jahta ai lam ni nga na le, dai zawn re, gaw e, anhte Yesu Hkristu a lam jahta lu ai, ngu ai re ai mung, sasana galaw ai lam re, jahta sasana galaw yang gaw, anhte ba mung maga hte gaw grau nna awng dang ai lam hpe mu lu ai hku re, ngut jang e, Wa ngu ai ni gaw, anhte Jinghpaw ni hta grai hkang sha ai ni re. Ndai Naw Seng Wa, Wa mungga de woi shang wa ai gaw, 1665 ning daram hta rai na kun, du kaba Bawri ni gaw grai chye na re, ngai gaw nau n chye ai. Dai shaloi mung hku ga, hpawng seng ga, ten nga ai. Jinghpaw la ni, Jinghpaw num ni, rawt shai rawt, rawt shai rawt. Wa mungga de du shang yang, sanat kalang ni mung n gaw ai, Wa mungga hpe, ndai communist masa ka-up dang lu ai hku re. Dai zawn e na, ka-up dang lu ai ngu ai gaw mung, ndai communist laika buk kaw nan ga da ai gaw, langai mi gaw, Wa ni gaw hpa n lu ma ai. Kaning ni galaw yang, shata lahkawng masum hte sha ma ma ai. Bu hkun palawng atsawm n lu bu hkun ma ai. Dai re majaw, Wa mung kaw na, communist masa sha awng dang na rai jang gaw, shanhte hpa n sha hkra rai timung, ngu jaw ai, gumhpraw jaw ai. Shaloi jang, Wa ni, communist hpyen la hpyen num, manu mana tai mat ai ga rai. Dai Jinghpaw num ni, Jinghpaw la ni na chyam nau tsun ai nna, dai communist hpyen num ni, Jinghpaw num ni gaw ya mung law malawng nga ai re tsun ai. Anhte Wa hkum shang wa yang, Wa num ni labu byin chye bu ma ai, hpa baw ngu na i, hka mung chye shin, dai Wa mungga gaw kaja nan n hkap ai re ai. Layang ngu ai gaw hkyet ni mung n nga ai shada, dai kaw she baw shachyaw hkat ai na, tsi yu hkat rai nna, bu hkun palawng mung kap rai chye nga ai ni re. Rai timung, dai ni Wa ni, hpa baw ngu na i, grai su su nga mai ma ai nga, dai langai gaw, mung masa lam re majaw, yawng yawng jaw gaw, jahtuk ai zawn gaw nga, hpa baw ngu na, shanhte lu ai ahkang ahkang hpe shanhte lu chyum shingdang kau ai, dai langai, bai ning gaw ning la hpaji sharin yang, dai lawm ai ga gaw rai nga, masha ngu ai gaw ahkaw ahkang naw kalang sha chye wa ai, dai hpe lu chyum hkra chyum la ra, dai hpe n lu chyum jang, dai ahkaw ahkang gaw nang hpe lahkawng na n lu chyum, n mai chyum sai. Wa ni dai ahkaw ahkang hpe hkra hkya, lu sum kau ai lam taw nga ai, hpa majaw nga yang, ndai Lesha Tsawmtan kyawng ra ai, nga nna tsun wa ai shaloi, hkrit ai gaw tau wan ni, du ni, mare mawa htan de she shanhte a gumhpraw ni hpa ni, manu mana wa bang. Rai timung, byin wa jang, ndai gaw n mai su hka nga, ahkaw ahkang kaba la na, dai kaw na gaw, hpaka du wa kaba galaw mat, dai kaw na she, machyoi lu sum mat wa, dai, shanhte hpa gaw ngu na ni ahkaw ahkang hte hta, lu sum kau ai ngu ai, zawn re lam ni nga ai hpe mu lu ai. Anhte hta grau gaw, manu mana hpang hkrat ai amyu de, dai ni mung, myi di shing rai nna, up hkang nga ma ai, up hkang ai lam daw de, hpa ahkaw ahkang ngu ai hpa n chye na, shanhte chye na ai gaw, hpa ngu na ni, wa mungga, wa mung wa lam rai nna, nga lu na, ngu ai, nna sha shi shanhte chye na rai nga ai, up hkang nga ma ai de, dai ni masa mung hpe, shalawm sana sai hku re. Ya, ngai ni tsun chye na, ya, nanhte ndai gaw, shada, tsawra, Karai Yesu, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga mu, nga, nanhte ndai gaw, ngai du sa ai hte, hpa gaw ngu na i, daw jaw daw ya hpe sa mu, rai jang, moi, kasa prat na hpe pyi gaw ngai bai dum shinggan rai na, myit hta e mung grai pyaw nga lu ai re. Ndai nanhte kaja nan Yesu Hkristu a tsawra mung nanhte lu la ma ai. Htingbu, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra mu, nga ai Yesu Hkristu a ga mung nanhte hta dik nga ma ai, ngu ai hku na, mu lu ai hku re, marang htu ai, hka law ai gaw marang htu ai ga. Rai timung, ya nanhte WCC ni a tsawra ni gaw, hka law ai gaw marang n htu ai sha, anhte zawn ai ni mada shara n nga sai. Rai, hkawm mat sai ni a ntsa e marang htu mung, nga ni lani mi mung tsun sai, tau ba, matsun hkrat ai na hkrat rawng rawng nga, ngai zawn ai gaw nanhte sha n shada yang gaw, hpa n mai du ai gaw, dai re ai majaw, nanhte du, nanhte kawoi shapraw ai a majaw, mu ang ai hpe mu, chye ang ai hpe chye rai nna, myi mu hpaw sai mungkan hte mung, chyan mada lu sai hku re. Dai gaw, nanhte, hpa gaw ngu na i, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, Yesu Hkristu tsawra ai zawn, nanhte mung, anhte hpe tsawra ai lam rai sai, anhte hpe shaw ai lam rai sai, ngu ai hpe, mu lu ai, chye lu ai, grai chyeju dum ai, dai re ai majaw, ndai tsawra ni gaw, gara kaw naw mu mada lu a ta, nga jang e, ndai Samuela gaw, Yonahtan hte Dawi a lapran e tsawra ai tsawra ni ndai re, Dawi gaw, sagu lawng na hkrup ai, Yonahtan gaw Shawlu a kasha, hkawhkam kasha hte, hpa gaw ngu na, Dawi na ai lam mung hpe Shawlu jahkung shadu ra ai. Shi a palawng kaba raw jaw ai, shi a shinggyit raw ai, ri nhtu ndan jaw ai. Dawi mung, Yonahtan hpan wa ni si sai, nga jang e, Yonahtan shi hpe tsawra ai lam hpe shadan ai hta e, dai Samuela laika, 2 Samuela 1, daw ba 1 daw kaji 6 daram hta e, rawng na re, hpa gaw ngu na, mahkawn kasha hpe tsawra ai hta grau, tsawra ai, tsawra ni, nga nna shagawp da ai hpe mu lu ai. Dai, nanhte WCC buga hpung ni, kaja nan Yesu Hkristu a tsawra, nanhte a hkum hpe tsawra ai zawn rai nna, kaga wa hpe mung tsawra ai, kaga wa hpe tsawra ai hta grau nna n tai n mai rai nna, nga nga na re, ngu ai, magam hpung ni hpe tsawra ai re majaw, anhte hpe ndai hte hkra nanhte mahkrai shut sai. Dai gaw Yesu Hkristu a tsawra ai nan re, ndai tsawra ni hte nanhte kanawn mazum sa wa yang gaw, grai pyaw na re. Nanhte a ndai gaw du kaba ni lawm ai, hkum ni galaw sha ai ni lawm ai, hpaji chye ai ni lawm ai, nanhte hpe yu dat yu yang, madang ginhka ai lam n nga ai sha, rau lu, rau sha, rau pyaw re na, nga nga ai, ngu ai ndai gaw, hpa baw ngu na i, Yesu Hkristu hta e, Samari, Yuda masha ngu na, maren mana sha re ngu ai hte mung, nanhte ndai gaw hkra kasha mu lu ga ai re majaw, n-gun lu ga ai re, anhte hpang ga ni, hpa wa ni n galaw, n tai hkra rai timung, n chye hkra rai timung, dai nan sasana galaw yak ai, ni wa nawku hpung langai hpe hkra kasha lu kau chye sai re, ya nanhte ndai gaw mung, Yudiya sasana nga nna jahpan nawku ai lam mung galaw nga ai re, jahta sasana galaw nga, Yesu Hkristu nanhte hte rau rai jang e, ndai gaw Yudiya ni sasana galaw rai nga ai re, rai timung, Chyoi pra Wenyi nanhte a ntsa hku jang, Chyoi pra Wenyi hku jang, Yudiya ni hpe du hkra, sasana galaw nna, kaja nan, gundan hkum wa na re, ngu ndai hte ga saw, ndai, buga hpung a tsin tang lam hpe hkum dim sai re, chyeju kaba sai.